Pastor, sir, wẹ sẹ wẹ ne I na kue wẹ, rhunmwuda ọna emwa na wẹ sẹ kakabọ, ẹsẹ star. Rhunmwuda wẹ, I could have been legalized in the street. Iya, da wẹ gbọrọ ni hin. Ọni, I tie azozo khian vbe uwu agbọn. Ọni ya ẹha. Kọ. Pastor. No. Kọ, tẹle bu wa kẹ. Fọ wa, fọ wa. Si a egbe gbo mi, no fọ fọ mẹ. Kọ. Na emi tie wẹ ẹbọ. Ikpolo gbiẹ. Wa wa kpaegbe, wa ma miẹn, wa mọ, I khian ya. Okhian, orere Alagwa, okhian ghẹghẹghẹ ne uwa vbe khian, uwa vbe ya rre na nian, wa miẹn ikpẹdẹ eva na, ne u ya khian. Evbare obiẹ eti kpeti. Ẹ te rere rri evbare, odọ gie eva ya rri evbare. Evbare ne ọ khọn wẹ, de te ne ima khọn wẹ ne ọ khọn wẹ ne ọ rrọọ ule ule. Di mọ iyẹki, wọ iyẹki, vegetable idẹ, mu kue uwa. Wa wa bu ẹlẹ do sunu ye fi. Nọ miẹn na kẹ wẹ, wa le evbare. Hey! Hey! Madam, vbene imẹ ye as a legalized worker vbe owa na, ọvbokhan gha pet wẹ, anything wey imẹ ru, anything. So imẹ wa ye personal reason worker. I will does it. I will does it. Hey, Ya wẹ. Gẹgẹ. Lare, wẹ ivbi ye vbe eva vbe owa na. Ye vbe eva vbe owa na. Emwi iran rhirhi ru wẹ, iyobọ ya gu ekhọe. Wọn, iran khọ o, mu na lele, emwi iran rhirhi ru wẹ, iyobọ ya gu ekhọe. Sister, sokpan ne ọ fa ni, wa ma sẹ vbe wẹ, wọ kpa, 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 kpa. Okay. Wẹ, erha mwẹ wa si, ye mwẹ fofua. So, ena vbe ya ye fua vbe ya khian vbe odọ. Bẹghe, ẹhẹn. Costa. No. Costa. Kọ, ọ ma ọni wẹ ne I khama wẹ, u le evbare fo nẹ. Ọ ma, wa le evbare ne rhie evbare. Kọ. Yes, sir. Kọ. No. Wẹ sẹ. Aye o. Kọ. Kọ. Iyo. No. Wẹ sẹ, sister. Ija. Wẹ sẹ. Kọ. Ẹhẹn. Kọ. Wa wẹ emwa, wa le evbare. Wo wa mẹ gua mẹ ẹgbin wọn. Wa wẹ wọn, ya ti ya yin. Ima ti egbe fo mẹ, ni ke tie no dia de. Ima no sunu, I don't know what is going on. Egbe fo mẹ. Ẹmwata, ima ti ẹbi kekọ wẹ. Ẹbi kekọ mẹ. Ọ wa grumble yi. U mẹ no sunu dọ vbiẹ rẹ na, u mẹ kene oye. Ẹ ka yu vberriọ, ima tie ye ọ pick call nẹ fo nẹ, ọ pick nẹ. Ọna i na sẹ mẹ na, na de yu. Ọ ma, ọ ma. Ọ tie wẹ. Ọ tie wẹ, mẹ ti sẹ, ti sẹ wẹ, ọ lẹ, ọ wẹ mẹ wẹ gbe. Eni mẹ ni wẹ mọ, wẹ mọ egbe, mẹ ti sẹ ẹ. Okay. Ẹ ma tu ga sẹ ni a, i wa wu, i wa wu. Ija. Ẹ ma tie ọ wa gbe wẹ na. Wa wu. My sister. Ẹ gbokhuo, ọ rre. Ọ sẹ mẹ wẹ te ma tu ghi a sẹ mẹ a. Ẹ sẹ wa, ẹ wa sẹ wa, ẹ wọ ni. Tomati ne ọ ma miẹn o, ẹ sẹ ti stay. My baby, my baby, baby ni ọ feel like. Ẹ wẹ sunu na na, no dia do, what's woman pick call nẹ? Wẹ sunu na vbe yu. Ai, wẹ wọ na. Abi egbe wọ ẹ nẹ. Ọ ma wa wo vbe nọmba mu gu mẹ tie. Ya yi wọ wa call ẹ, wa call ẹ. Ọ rre na. Ọ rre, ne ma ti wẹ hẹ wa grumble yi wa wẹ, wa gbọ those kind thing wẹ. La, ma ti wa call wẹ, ma ti stay, let it stay. My girl, wa stay. Wa wo ne te sta, ha? Yeah. Mẹ de emwi ne gẹ ni le yọ ti. Elẹ nu le gie ọmwa re, ha? Nu vbe a de na, imẹ rrie evbare. Ah. Ija, emọ ẹtin yan. Evbare ne ọ le gu ẹre. Emọ ẹtin yan gualọ evbare o. Sister, uwẹ wẹ ẹgbẹe rrọọ, evbare so ẹkhun ọmwa, ha? Ọ mwẹ evbare ne uwẹ khọn ma tọn ini sometime. Evbare ne I wa lele uwa, no make me lost appetite, I ma like ẹre. Owa na, emọ ẹtin yan ye gbe kere. Ẹ yọ levbe ẹnu ni mẹ re emwa na. Ọ ma levbe ẹnu dẹdẹ ko fian mẹ re. Sister, ọ wa lele na. Ma gu mwẹ dẹdẹ ghe na, wa mẹ wẹ te a ye ye ẹko nẹ. Ọ ma, ọ ma, wẹ tie ẹre. Mọ ẹtin yan rre evba. Ah. Madam, Costa. Yo, kọ. Costa. Ọ wulo ne ọ ma gie ẹre na ni. Hey! Ẹdẹ wẹ kevbe legbe vbe ẹmwẹ na. What a cromio paposo. Oh, no, madam. Ẹ ni mẹ lẹ mọ gu wẹ. Mẹ ghi rhie nene, mẹ ghi rhie nene, I na wa suẹn vbe. Mẹ na wa rre Canada. Canada. Wa lele ne mama ne wẹ vbene ọ jọ ẹre. Canada. Ẹghẹ te rhie rhie wẹ, u la bada bidi. Mẹ. Wa mẹ ya lele ẹre. Mẹ ye lele ẹre, lele ẹre, I na vbe D pulses, DEE, D grapes, vbe D granules. School. Vbene uwẹ wa ta ẹre na. Si a re, ọ ma wẹ la owa ne uwa gba lele ẹre lele ne u gie ẹre. Wẹ ne ẹdẹ na gbe sẹ, wẹ mẹ rhie evba kan nu. Wẹ mẹ lele ẹre. So that, wẹ mẹ lele ẹdẹ na wa gbe sin. Iye, wẹ bẹghe mẹ, mẹ lele ẹre. Kọ, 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 wẹ mẹ bẹghe mẹ. I ma te bẹghe wẹ wo. U mu ẹre ọba wa, ọba wa. U ma na vbe rhie mi na. U vbe mi na vbe obọ nian. U gu mẹ vuọn wẹ. Ogie ya gbọ wa. Ọ vbe rhie mi na. Ẹ na, ku wa vuọn odọ. La, la, ọba na gba lele ẹre lele ne u gie ẹre. Unu a lọ ta. Sho, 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 sho. Ọ tama wẹ gbe na hi o. Ẹ ya ma kpo wa. Ẹhẹ, beef and akpu. Usi and okro. Lare, lare. A miẹn ne imẹ mu ye baba ni gbe ya wọn nian. Uwa la, uwa na nu ya lovbiẹ. Uwẹ ni gha rhie otọ ni, de gbe gu mwẹ iran, de gu mwẹ iran ma gbe vbe ni khian le. Iran le vbe zẹlẹ ebo. Ọ nu ya ka ta sin gẹ wẹ, wa ka ke da ni mẹ le. Ẹ mo tẹ, wẹ ni mẹ do tẹ, ọ bẹ ko vẹ nia. Wẹ ya subscribe mẹ nẹ. Ọmọ, mẹ, ọmọ. Ma rhie owa mẹ le. I rest my case o. So mo gonna like, I have to rest my case. I have to use my department this also, you know. I rest my case. Ya mẹ ni ru. Wẹ wẹ te do li unu wa ru ha. Ẹ o, ikhuẹ o. Wa madam. Wọ́n ní kó agbọ́n kí máa rí ìgbà ẹ̀ o. Ìwọ ní ìwé àpàṣẹ. Ṣé ni wọ́n lè gbọ́n wà ní ìwà? Mama! Cho! Mama, is it Mama Jẹ́? Ọmọ yẹn wà mú sí ẹ na. Ọmọ, ìwà bẹ̀rẹ̀ wá rí ẹ̀rọ wa mú jàre ẹ̀ na. Ẹ gbi o. Ẹ ò ní sinmi àti tàmà wẹ̀. Yes, go on. Cho! Ẹ gbi o, madam. Am I permission to speak? Go on. Oh, that's my mama. Mama. Ya ti mo wẹ, it was important something. Oye mi su, ẹghẹ itaya khian, ma na pump ẹ off wẹ. Na What is sunu na, you are wasting my time. Ẹ bi o, I na bu wẹ, I na wẹ, amẹ wa bi, ma bẹghe amẹ bi, and ọ ma bi se, ẹ vbe rọ se, and e casket nọ lo, I ho ni sa mẹ, ọ make na tọn, ọ vbe tọn vbe cool down, make na bẹghe ayan mẹ nọ dee. A casket. Who go casket in one and one salvage? You. Ẹ o ma casket you. Then what can you say? Hey, mama, mama, understand. Let me go again. Cho! Mama, there, mama, me and me, me na tell you. Na wa wo ni gbe ya iwe. Ọ wa ka si pe ru wa musa. O fi awa gbere aso wa bere. Musa. Ọmọ, ma trust me. You take the boy, I don't you. Ọlọrun wa do appreciate Jesus. Vbe bẹghe na, wẹ a kẹ mẹ avbe ọdiọn wẹ rre ko. Uwẹ ma na ni de ni wẹ rrie a rrie na. Ni rhie igho nu, ne u ya dan yin. Dobọ ẹre do ya ma san rrie aro. Wẹ vbe nọ sunu. Sisi wẹ gu wẹ ni digho. Ọ ya gie wa kue. Already mẹ ma mẹ problem wẹ. A i pay wẹ, wa na pay wẹ salary. Yes. Ẹhẹn. Anything wa even need igho, you have to work for it. That's my mama. Nothing go. Sure. You understand? Owi wa kue. Ojú kò ní afẹ́fẹ́ because of it ni who worry. Ije. Avan, iye mi no kana. Ima bẹghe. Otagha ire, eti no wa thick, hot one. Ugbẹn mi ni. Samuel. You understand? Madam, wẹ ọkpa te mi, wẹ ọkpa vbe ta, wẹ ọkpa vbe rhie ewanniẹn yo. Ọ ma gie mi vbe guan, ọ ma mama. So, mama ya ni ya degbe a de later. Later le rọ, ebe ni ka le rọ je, ẹ wẹ ma need mu go rest for that. Madam, ẹ ni ya na. You are disturbing me now. So, okay. Ẹ ma, ma. For good. Ẹ o. Ìwọ ni ìwẹ gbé. Ah, Osanobua, a yẹ na wọn gbẹ, èmi a kere agbọn na. Baby. Osanobua. Almost egbe. Ude yọ. Ude ya ladian. Ẹ ti wẹ nọ. Ẹ ti wẹ nọ, my love. Ẹ ko sa ba ju wẹ, wọ kpa ji vbe ẹdẹ ni. Ude yọ gbe. Wẹ se. Egbe akugbe, ọ mu nọ. Wẹ se. Ah, my sweetheart, wẹ se. No. Sokpan, emwi sẹ wa bother mwẹ. I'm worried. Mẹ do ti uyobọ na mẹ. I'm some trip te oni we dey travel. So, my own go ma say, you buy me like 150 or 100,000. Ni ya support. Ọni wa time ne ọ wa panic. I gha gbe orhiọn hia. Ẹ will transfer nu. Ẹ ma ta. Hey, sugar. I love you. Sweetheart. Ẹ o, ẹ wẹ, imẹ mu ẹbun na sakari. Ne ọ rre bọ ye obọ wẹ, a fian fua. Wẹ se. Ah, mẹ ya tell me, my love. Ọmọ wa kpa ẹdẹ gbọlẹ rẹ ni. Ẹ ma disturb you, ẹ. Ẹ ba bẹ̀rẹ̀ wọn na sẹ ko fun mẹ ni. Ago mẹ tie. Mẹ tie ya. Mẹ tie ya ra. Ma. Baby, sábà ṣe wẹ̀ gbé. Pastor. No. Pastor. No. Oh. No, sir. Mo ko yin mi na, ira na mo le le. Ma, Father, we are well. Ready, ready. Ma, if you insist, you want me to fried rice and roasted chicken. Fried rice and roasted chicken. La zabo la ko mu le mi ne na ni ko pa. Pa, e ko che no wi ma. I'm a friend of na be Adeleki. I think I don't go market ya lo. Salobo. Ona kere. Pa, what did I This is a bush animal. Orí ẹ má ṣọ́ ẹ̀rọ ẹ̀ pé owó wa dánwó èrò ní ayé náà ọkọ ẹ lọ lè mú ẹ. Ọma, ọma, ọma. Ìmọ̀lẹ́tẹ̀ ikpe, ọba dùn mẹ́, ikpe, ọba sun, egele nọ gba kan, ọba ya mú ẹ banga mi. What a compromised, iniquitous human being. Epa, madam, iyoko no wọn, ọba ka bọ ọrẹ ma gẹ ne kere. Ni kpẹ ni, dẹrọ, iyẹn ọkpa rẹ ọghe ima, ya sẹ gbe guy, mẹ rhie ni ọkpa with these ambitions. Ima ẹzẹdẹ jere, ima ẹwẹ ki. Tell me. Ija, wẹ, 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 wẹ. Mama kele. Emwa na khian gua. Who is this? Levbe ne u gu levbe ẹguẹ lele, ọ ma khian, khian, khian. A khian. Ine te da na gbọn vbe, e ke so set ni mi to set. Are you not complicated? I can see you under process. In the process. Baby, what am I doing? This is a bush animal. Uyo ni, imẹ egbe ki. Ẹgbẹ, ẹ ka fẹ ma rere ni. Ọmọ, no problem. Sister, mi wẹ ko fun mẹ. Baba, okay, ọ vbe imẹ mẹ se. Ẹ wa tẹ àwọn ọmọ ẹ. Hey. Hello. Hello. Irogwa, Irogwa. Ihe ma we here travel now. Vbene mẹ wa gu wẹ guan na, mẹ wa rre Eko. Mẹ ne office client mẹ now. Latest Tuesday, lahọ. Okay. Latest Tuesday. Ye flight ya wa la flight so Ẹdo. Wọ mọ kana ka wa kpọ. Ya wo. Lahọ. Ọmọ. Wẹ sẹ. Ọ. Ọmọ rẹ wa do. Ọgbẹ mọ wa do. Ikọ igbo. Wake up. Baby, ide. Kọsta. Yo, kọ, ghẹ, ẹdẹ nẹ na kpa. Emwa nọ, keke emwa nọ rhirhi rre la owa na, ẹ kie gate ne iran. Ẹ kie gate ne kọmwa kọmwa nọ rhirhi rre. Rhunmwuda, avbe ikpia khuakhuakhua ni, ni do a sẹ obọ ni, ma nu kie ẹkhu ne iran. Birthday ni wa mu ye otọ ne iran, ne ma ni a do rhie amwẹ ye owa. Oh, madam, with a due attitude. Ikhuakhuakhua ni, wo si ne iran khian, ẹ wo fi iran rere. What's wrong with you? I, mẹ gu wẹ na guan. I gha wẹ vbe gie emwa ke ọmwa la owa na, ọ na khama vbe must la iran khian, ọ ma must la iran rre, I wẹ vbe gie iran vbe la ọna. I ma ni miẹn iran kpakpa vbe owa na. I ma ni miẹn iran vbe gate, ne gie iran cross gate ni at all. Hey, madam, the country is relaxed. You want to do yourself security. Ọmọ, tafia mẹ ye. I gu ẹguan na zẹ ebu. Lẹjẹ mọ rẹ. Ẹ ku iye. I gu ẹguan zẹ zẹ yan kẹkọ. Uda ẹdẹ rẹ ma na zẹ lele mu ya ẹmwẹ obọ yeye. Hey, mẹ dẹ nẹ dẹrriọ. Sister. Sister, iwe ni wa tama. Ege na ghi mu ẹtin ya ne u ghi rẹn owa na ne ọ do a lele ẹre kin otọ ru. Ege ni ma like ẹre. I ma like ege ni kakaka, I ma like ẹre. Ebo ne ege ni wa gbele nọ, awọ ni ọkpa wa na ghi ye te ege ni ya tie ebo ni ma ya i wa gie ọhun, wa ẹwẹ, ọ wa suẹn piriro piriro evba ke baba. Eh? Ira ọ lẹ gie a, nothing, nothing. Which kind person be that one now? Where you for carry am come? U ma like mu ẹtin yan? No, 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 no. Ọ wa gbe na ti mẹ ladian wo wẹ ba. Wo i rhie wẹ, wo i rhie wẹ, ne uwẹ ya la owa na, u ma vbe gie egbe vbe rhọkhọe. Emu ẹtin vbe dian, emu ẹtin vbe dian, emu ẹtin vbe dian. Wo rhie wẹ, mẹ wẹ mọ ẹ. Sister, I ma like ẹre. Ija. Ha, mẹ, sister, mẹ wa vbe mwẹ kotọ wa do so do khun. Mẹ na bu owa mwẹ nẹ, egbe ọmwa vberriọ ni, ẹ sẹtin la wẹ mẹ nọ na, sister, wẹ mẹ na. Ọma, I wa like ẹmwẹ ne uwa ta ni. Yes. Wẹ vbe zẹ egbe wẹ vbe ka vbe bẹnẹ ne owa nẹ. Ya bọ. Ihun mẹ bu wẹ wa so, wẹ bẹnẹ ne owa nẹ, a ke vbe hẹn. Iwe ni wa ta wẹ gẹ na ma vbe owa na. Gie egbe ọkhan, I wa wẹ ẹmwẹ ne ọ ya la owa na, emwi ne ọ ru mẹ, I wa wẹ ẹmwẹ. Ah? Ẹ i zẹ kpokpo. Ọ ma evbare ne ọ le, ọ ma na rhiẹnrhiẹn, u la ko ni tobọ ya lọghe uwẹ. Nene gbe mwẹ vbo, I miẹn vbe o, I ma, I try. Ọmọ, wọn mwẹ a gbe egbe kekere. Sister, when you tama we, e travel ni wa jo na. Hey, I gele enjoy. Emi ya rọ. Sister, la wo, sister. Aye la wo ni a. La wo, la wo. I wa kwa ni ko ni si, we get there to mu ti me no mo ku me yo wa la. Ke ma se wa wa mu go fua. La wo, wo je la wo. O ke wo ni force wa to me se ma di me yo ne. Ẹ da gi mu na wo ku ne te do ma me ku me go fua. Ẹ ta ma me. Ọmọ ku me yo, ọmọ ku me ta. Ẹ ta ma me ye ye. Baby, baby, be careful. Honey, what's up? What's going on? Ẹgbẹ́ gbọ́ mẹ́. Wọ́n ti gbé fi ẹ̀ padà. Ní yà kí òun lórí àjẹsí ní gbé lọ wí ìmú fún wa. Wọ́n ń jẹ náà, ó wà ní mayẹ́ wádìí. Ọ̀rọ̀ àtà, àyè gbẹ́ta wẹ̀. Ẹ bẹ̀rẹ̀ yẹ ká ẹ ló mọ̀ ló tó ló kí ìjọ ọ̀hún. Ẹ jẹ́ jẹ́. Wọ́n àwọn ọ̀sẹ̀ ló lọ́wọ́ púpà. Ó tó kí ọ̀hún lọ́gù. Ìtẹ́ ìwọ àwọn ìfowópamọ́ máa bọ̀ mi lórí ọkàn mi o, nínú wọn mi máa yàn kí mo tọ̀. Wọ́n náà gẹ̀ ẹ́, ọ̀yà, ìwọ. But why will you disconnect me? Why? Jẹun! Gbàgbé ya balẹ̀, ya balẹ̀ kò. Ya balẹ̀ kò. Excuse me. Vbọ sunu? Epa dọmọ, epa dọmọ. Epa ni vbọ sunu? Vbọ gualọ? Igho ma dan mwẹ. Igho? Vbọ ye? Ọna gie mwẹ. Zegbe, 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 zegbe. Relax, relax. Ẹ lẹ, lẹ re. Gu mwẹ guan. Gu mwẹ guan. Ọ ma rhie igho mẹ, ne I ya de vbe rre. Ẹ rhie igho mẹ na. I keghi vbe odẹ, I na gbe 1 1 2 3 4 5. I mwẹ ghe ne I ko ya de vbe obọ mwẹ. I na wa de vbe obọ wẹ. Ẹ wẹ wa rhulẹ ni wẹ tẹ tua mwẹ mwẹ. Kene wẹ, o ya na mwẹ mwẹ. Ee, epa, I ma na rhie igho na ye owa. I go down kpokporious. And I will be a dead, dead person. I will be a dead, dead. You are so, dead, dead. You are so funny. Ẹnu tó wà rí mo gé. Yes. Wà rí mo gé. You are funny, very funny. Oh, eni mwẹ. Oh, brother Collins. No, so, even why, you know, lẹ yo lẹ because the other side mẹ ye. So, mẹ mobọ stay ye dia, stay ye dia. So, mẹ vbe rre. So now we dey, you know, so now we ya free motor. And I just take, let me take a walk around the street. Oh my, pardon, mo na. Sorry, sorry, sorry. Ini igho nọ na, mo ti. Ini igho nọ na. 500. 500. Ẹ wẹ mu fua, na ya gi ohun. I'm a dead dead. Hey, how you tell me? Okay, don't worry, relax yourself. Wa miẹn, eh? Wa miẹn. Ma mobọ rhie okay, eh. I gha gbọ mobọ gu ẹn, because I ma rhie wallet mwẹ. This, yeah. Miẹn mwẹ, eh? Miẹn mwẹ. See, miẹn mwẹ. Ire ke ma gha mwẹ. No, rhie nuẹn. Sokpan ọkpa nọ, 500 de ma ba mwẹ rhie mẹ, e wa kpọkọ na hin nian. Ọ ghi vbe na mẹ wa kpọkọ. Wa ye 500 ya de ne ọ wu dẹre. A ghe no kẹ wẹ done you. Keep that to yourself. Vba tie wẹ? Imuẹtinyan. Imuẹtinyan, lovely name, innit? Wa dey funny, wa dey funny. Come, la, wa ni number wẹ nẹ. So that you, ni a kere boy kere a dey, eh? Imi mi ono ya mi gie vbe na. You are the first person in water, you know, or wa ya dey, you know, dey lively. So that Edore, you need to take me. Wo ghe ne ọ ba ni ọkpa. E madam, iye wa ka bọ de fo mwẹ ugbẹn so. Wẹ ye ma ni dey penetrated. Okay, worry. Ya call. Ye vbe ya go boy. Ya go boy so that my dey go in the call. Number me. Okay. 00 081. Okay. Hello. U ka mwẹ te? Ah, ma wa, but u kpa wọn. Why? Ewi wẹ mwẹ wẹ. U ya vbe tọlọ egbe ni? Ẹ o, I wẹ ne I yẹn egbe mwẹ yẹn. Do te ivbi ẹre yọrre vbe. Ẹ wẹ yọrre na do vbe. Uwẹ mwẹ mwẹ. Hey, I wa gu. U ya vbe so yi wẹ. Uwẹ mwẹ, I ma blame wẹ, I ma blame wẹ, I ma ti blame. Ne ọ ma mu phone mwẹ since ne dia dey. For 3 days, I ke call boyfriend. For 3 days, I ke call boyfriend mwẹ. Ọ ma mu phone. Mẹ wẹ hia, eveza ifi. Di gakpo ti ghi viẹ, eveza hia bana. Ọ ma gu emu emu zẹ uwẹ mwẹ. I ma blame wẹ. Ọ sẹ vberriọ, ah ah. I, gọna! Gọna! I, a ọ kpẹ ọkhuo. Wẹ ne ọ jẹ vbe na rọ kọlẹ peace. Wẹ ọ miẹn mẹ mudia. Mẹ, Cynthia. Ah. I wa ni wa dọlọ a, wa vbe ru mi mẹ. I na wẹ egbe miẹn mwẹ. U na wẹ egbe gu mwẹ, wa gbe tie mwẹ. Wa miẹn mwẹ, wa miẹn. Ha, kẹrẹ, miẹn ma gbọn. Wa gbe o, ọ wẹ iye gha ru ẹmwẹ wẹ, iyi vbe awa. Okuku ẹmwẹ vbe iran die owa na, eh? Kọ, brother. Kọ, kọ. Because u ma gualọ vbe iran die owa, u na wẹ madam, a very copious and industrious person, eh? Egui, egui, don't vesselize, don't vesselize, don't vesselize. Oh, because mẹ te vbe, I would mẹ te vbe miẹn uwẹ. Sokpan, I ma tama, it's very pompous. Yes, I know. I was just missilizing you, missilizing your face. In a way, I just have to just bu wẹ a do wa do gualọ wẹ. Madam wẹ ni, ma vbe yọ, orography. Orography yan hin. Emwa ni gbe vberriọ. Very copious person. Iye mi. Orography wa hin. Brother, la ọdọ ahiẹn nu da ima nọ ghe ure mwa. Since you beg your face, okay, I'm not laugh-izing. Come, brother. I can be racializing now. Okay. My face, I can be racializing. Come, brother. Cool. Yeah. Then yeah, man. Yeah. Cool. Ọmọ ahiẹn. Okay. Bye bye. You book away. Cool. Come, brother. Okay. Bye bye. Bye bye. Cool. Yeah. Ah, cutie. Ah, kpẹsẹ. Ọsẹ wẹ a de ta, ta, ta. Ogun atọ nana. Eh, tell me. Eh. Wẹ vbe tama mwẹ the secret. Ọsẹ mwẹ ne okpia nọ, uyi. Ẹ rhie obọ yọ. Eh. Ighẹ ọ ye wọ. Gini? Ọ wa la emwi ke nọ, ike nọ. Ah? Odudu nọ. Ayi. Ako. A wa mu ne wa. Lahọ, wẹ vbe ma vbe. Vbene wa bu wẹ guan na, 300,000. Ọ wa transfer mẹ banbanna, banbanna. Ẹmwata. Ije rẹ. Baby, la ma mwẹ, vbe teach me, vbene u ya wẹ lick me up, hook me up. Ne imẹ te ya follow. Ija. Yeah. Ah, oge mẹ ta. Mẹ a tie kiago, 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 kiago. Uwẹ ya hua. Tell me. Uwẹ gbia na mẹ na. Wa te ma ta ma iran rrie. Wẹ wa number one. Wo ghe, igba wẹ vbọ ni. Wa ya ẹ. O to ghe ya. I ma to ghe ya, ya mi gho ẹ. To ghe ya, so gbogbo na mẹ gua to ghe bi mẹ ya wẹ na. Ọ nọ kpa khama. Uwẹ ke lele mẹ, wẹ ma ye na ye wẹ. Bi wa wẹ everybody. Guy, babe, ẹ ma kpare wa rre. Ẹ ma ta yin wẹ ta ni wa fi one side. Ye wa se kini ya ye hu. Wa rhie zuzu, wa bun. Abọmẹ! Wa bun. Hey, Asabuma! Hey! Asabuma! Hello, hello. Wa gbọ, ya gbẹ. Hey. Mana gbẹ, wo ghe nọ. Egbe mi. Ọdẹ ya gbe mẹ. 300. Hai de rre wa na, eh? Erha fe ne wa ya kpa sin. Ee, erha fe na, ọ gu igidia. Koje! Koje! Ive ne Galaxy mother. Ka ye, ye. Ọkọ ni, ye ni gbe ku ne, eya ma balance ye mẹ. Akwa kpale ya kpọ. Koje. Ọ vbe ma ta vbe wa rọ. Ọni, owiẹ fio, ọ ma vbe wa. Ọkpa ẹnẹ, ọkpa ẹnẹ, owẹ ne ọ fọlọ ba ni, Alagbode wẹ ẹgui o. Ọni, ikpẹdẹ a wa, nọ mẹ wẹ, nọ mẹ wẹ Christian sister, nọ te wa ye ma nọ sẹ nẹ, sokpan ọni. Ọsẹ vbe do rhie ni fun. Iran pẹpẹ, iran legalize. Okay, wa ma kẹ ne iran je na nian. Sha, a ma monitor the angel to them. Wa ma. Ṣé ẹgbẹ na, ima na fún mi na. Kọ́ọ̀dé, kí mi lawa lawa. Ẹ wa mọ o. Annabel, u ma ladian odẹ. U ma ladian odẹ. Igba aro gba. Egbe ko gbere ne de. Ya kí wọn jẹ so nínú ìdègbè kan láwọ. Ya kí wọn jẹ so nínú ìdègbè kan láwọ. Mẹ lọ sùn nínú àtúntà. Wẹ na mi ye yan ọkpa. Ne shine shine bọbọ ne mu ne a rrie ne odẹ. Wẹ trust mẹ nian. Trust wẹ. I ghi zẹ ehe. Do mu wẹ ne ne vbiẹ ya vbe kpọlọ. Eski mẹ dẹ na dẹ ukpa. Eo. Eo. Vbe ya vbe je vbe tian. Eya ye se ye ni wa vbe ru khian. Ọ wa ye na to kpọlọ kẹ. E tẹ mẹ wẹ. Ọ ye na to kpọlọ kẹ. Ẹ ye. Dẹ ya. Ọ ya uji. Ọ ya, ọ ya, ọ ya. A ta ẹsẹ na. Ẹ ma yan yan wo. Ọ ya. Ọ wa chẹchẹ rẹ shi. Ọ wa bia aro wa lodẹ. Ẹ ma na ladian. Erika! Ẹ ma ka lodẹ ka wa. Erika! Erika, ọ ma na ladian. Ah, ẹ ma na ladian na mi mẹ. Ẹ se wa. Ẹ wẹ wo rẹ. Trust you, Anna baby. Yeah, oh. Anna baby. Oh. Ayo. Ovbi mwẹ. Kọe. Vberriọ, emwi ne I ya vbe si na, uwa ẹre owa. Uwa ghi mu obọ ghi wa yo na, uwa ghi yo na. Mosi, wa vbe khian ladian na, wa vbe ya bian si na. Na ẹdẹdẹ vbe a nẹ ẹmwẹ ne ọ tan khian. Emwi ne I ho ni rhunmwuda ẹre bu wẹ wa. I wẹ ne u la wo, wẹ ọsẹ ne uwa ya rhie ọdọ rre. I wa ya fẹ ivbi iran, iran ghi je Ẹdo yo rre. Ne u la wo wo, I ho ni mu ẹyẹ ruẹ. A ke miẹn ighẹ ẹghẹ vbe sẹ, I vbe wẹ ẹyẹ mwẹ na khin o, I vbe muẹn. Ne u la unu, ne u gualọ ọkpa mu obọ. Ọ na ladian ladian, rhọkpa rhọkpa, ẹmwẹ sa. Ege ni rrọọ, ne u lahọ, ẹwẹ ne I rinmwian ruẹn, ẹ mwẹ vbe. Mẹ ma mu egbe na. Eh? Mẹ ma zẹdẹ mu egbe yeye. Ẹmwẹ wọn do wẹ te mẹ ba. Ẹmwẹ wọn do wa kigbe wa kpado tama mẹ evba na. I ma mu egbe ẹn. Because I wa settle down, wa gba okotọ, gualọ dagbọn. Avbe de bẹ, de lo waste ni, boyfriend de lo waste ni, mẹ wẹ ni. So, ya miẹn odọ nẹ, ya do khama wẹ wẹ miẹn odọ nẹ. I rhie rre. Lare ovbi mwẹ. Evba ni wẹ na ba ẹko. Ọdọ ne uwẹ si ne uwẹ ta ni, ẹne uwẹ ya rre, ọ sẹ ne uwẹ ya biẹ, a ke miẹn wẹ Elowesi, ọ do ladian. Wẹ ya ghe ogieva iran ne ima gba biẹlẹ, ọkpa vbe ẹdẹrriọ, ọ ya ghe vbe ẹdẹrriọ ne ọ rre, ọ wẹ erriọ iran ya rọnmwẹ ọdọ vbe ẹvbo ebo, erriọ iran ya rọnmwẹ vbe Eko, Eko ma gba ẹre, ẹvbo ebo ma gba ẹre, ọ wẹ de iran na rọnmwẹ, ọ ma miẹn vbe Ẹdo, ọ wẹ eke ne ọ kẹ mwẹ kẹ na. Imẹ ya vbe wẹ a sẹ ọmwa ne ọ rre igue nian, iran mwẹ emwi ne iran ya ru. Ọ mu ghogho lele, ọ mu ghogho lele, iran mwẹ emwi ne iran ya ru. Iran sẹ emwi ne ima mwẹ ne ọ wẹ a ye vberriọ mwẹ. Ẹ i na yin mwẹ awẹn ne u la oghogho. Ne u la oghogho ne u sobọ mu ọkpa. Aghan ne ọ gbe gua zẹ, la oghogho, ne I diguẹ nuẹn ra? I ma understand. Lahọ. Edoresi gha na bẹ ọkpa nua. Edoresi ma miẹn ọdọ, wo gha na bẹ ma miẹn ọdọ a? Ya mu egbe nẹ, ya rhie ebu wa, ẹ tugbe ẹre rhọnmwẹ ọdọ. Ya mu ọdọ nẹ, ya rhie ebu wẹ dee na. Abi wa ye wa rre lọdọdọ ru wẹ wa dekun mwẹ, wa igbe ya rọnmwẹ. Ya miẹn ọdọ nẹ, ya mu rre. Hey, la rere gualọ, dẹkhan nẹ. Emwi wa pass through wẹ egbe ke do gha dee, egbe ma gu mwẹ ta ladian. Egbe wa yọn mwẹ, ya fi egbe ne fi, I ma miẹn egbe mwẹ. Ọ sunu na, ma gha ta na. E package ẹ i wa ye vbe owa na. Packaging. Packaging, asa. Hi, God. I understand. What packaging? Ọvbokhan okpẹ ni zẹ ọse. Ebe ne ọ rhie mẹ fake documents. Jesus. Fake documents ọ rhie mẹ. Eyo vbe yan wa, ọvbokhan yan wa. Hey, fake documents. Jesus Christ. And the man, ọ wa call me na wẹ ne I quit vbe owa na, vbe ọ khian errand. Jesus. Egbe wa wa wu. Hey, sister, why you kill that man? Kene ima rrie, ima mwẹ ye otọ nẹ. Ukpọn mwẹ sef, ukpọn mwẹ, ima mwẹ ya fẹ ye otọ nẹ. Vbene uwẹ na wa mu sisẹ, wẹ do kpa wa na ẹre. Wa sẹ mwẹ owa ẹre, lare, iran eva, wa gu iran, wa gha miẹn iran. Wa wa wẹ packaging. Zẹ wa ye packaging ma eha. Vbene a khin na, evba khin na wa khin, sister, wa ya sẹ na, ya fẹ na, evba khin na wa khin. Wẹ, ọna gie kena ya talọ ne da na do a mu ẹmwẹ. Wa kpa, wa ya fi wa. Wa kpa, wa kpa. Let's move, let's move. Hey, hey. Then he call now. I call him not to go. Ah. Kọ vbe iye vbe. Erha ikpia ye a? Ẹ vbe ya ru, obọ na bọ hẹn na wu wẹ, iran sẹtin do ru wẹ vberriọ na. Iwẹ ne obọ ni ke ya. A khama imẹ wu ye a wẹ ne odọ na. Wu ye a duẹki ne odọ na. Iyayi. Rẹn wa rhie phone tobọ wa call mwẹ. Vbene u tae na. Ọ wẹ ne I kpa ye owa ni rre. Ọ wẹ ọvbokhan wẹ ọ round. Ena ya ne emwi miẹn. Ena ya ne emwi miẹn. Wẹ ka vbe rẹn wẹ ọ vbe okhuo vbe owa. Ọ ma tama mwẹ. Ọ ma khama mwẹ one day wẹ irẹn mwẹ okhuo vbe owa. Wẹ ọ rhie vbe, wẹ ọ rhie ebe ne imẹ ni. Ọ wẹ irẹn gha rre, irẹn do rhie mwẹ zẹ vbe amwẹ. Ọ kpa je ne ọ kua na khin. Ọ ma khama mwẹ irẹn mwẹ okhuo vbe owa. A vbe kha imẹ sẹ vberriọ, a wẹ ọvbokhan, a wẹ kakagba nọ. A wẹ wẹ ẹvbo ebo vbe odọ ni. Ọ wẹ ighẹ wẹ te ọ wia. Ọ wẹ ọ gbe nọ rhie eko, ọ gbe nọ keko dee. Vbene u tae na. Ogie asọn, ma vbe te mwẹ ya viẹ mu. Ne uwa ni la tu o, i. Wa ya sẹ mwa, wa ya leave here na. Ovbi iye mwẹ, ọ ma ye package mẹ yi. Ẹmwata nọ. I fuẹn igho vberriọ, I fuẹn igho vberriọ ye ye. De vbene ọ ya rhie igho mẹ, mẹ na lu ẹre off. Ada, usẹ mwẹ usẹ. Igho kherhe ne ọ vbe a rhie mẹ ni, igho ne ọ wa vbe a rhie mẹ ni ya wẹ package. Evbi do ya rre te emwa na na. Ọni, usẹ ọkpa ne I ya sẹ. Gẹ. Ah, Osanobua. Wẹ vbe vbe package o. Ẹmwata, wẹ ma trust me. Wẹ, iya! Wẹ ma trust me. Hey! Ah, wẹ ya yọ bọ yọ. Gẹ. Wẹ gha ladian. Ẹ kha wẹ, ka, wẹ vbe ne ya gha ya. Wẹ si yan. Wẹ si yan. Ma. Lare, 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 lare. Sọmọ mọ dọ. Kọ wa ru. Iran te sẹ evba ne ọ le nọ. Ẹghẹ ye rrọọ, gha vbe te So na lẹ zẹgiẹ gu mwẹ te kọti vbe ivẹ. Enọ khin vbe na khian evba na kpẹsẹ. I wẹ kọti, wẹ ma wẹ kọti bu la o. Wa sẹ vbe tama iran wa de kọti, wẹ iran mu. Wẹ kẹ ye kọti ru ya, uwẹ fian obọ, wa vbe fian owẹ. Ra uwẹ gbe ẹtẹ tọmọ mwẹ, u gu mẹ ta vbe odọ. Osanobua, ne na vbe mu wa. I wẹ ne u ya zẹ ni gu mwẹ, ne I khian ghi ya wo ma I kan wẹ, sokpan wẹ rhie emwi ne imẹ wẹ wẹ rre. This is very crumple. Very crumple. Tode wẹ, mẹ vbe rẹn wẹ avbe kọti ru na, avbe de ne ọ gbe ẹtẹ vbe igue nọ, u pẹpẹ, iran dọ. Ma, I to ye ru nọ, de tu gbe ẹtẹ yẹn wẹ a gbe ẹtẹ, ọ gie mwẹ o. Avbe kene gie wẹ talọ gbe. Na zẹ obọ ghẹ ne ọ ma ma. Very, tafia ye egbe, very crumple, very crumple. Wa gie uwa talọ, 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 talọ. Dede. Talọ na miẹn mu rre. Yo. Mummy, de ni se kere yi. Oji! Baba ye, go, go. Mama, na ni mo yi na, i mo se. Ẹ tu ẹ de yo. Mama, de ni gẹgẹ si ni kere yi. Ija. Sure. La emwi te wẹ ba, emwi kpẹn ni wa vbe fi ma wẹ. Owa na nian ne ima ya sẹ evba na, wẹ emwi ne I ya ye. Ne a bọ vbe odọ nian, ma i bọ ẹfo. So, iro akhuẹ, igho uki eva ne imẹ wẹ ni rhie nuẹn, u ya mu agbọn rẹn. That's my mama. Sure, mommy, ologbe, sure, ọbẹ ye fian nọ. Ya i bọ ẹfo nẹ, ya gie na tie wẹ. Ọ na yọn ne uwẹ wa wọn na. Na ya rre owa na ka ye vbe odọ, hẹ gu wa danmwẹ ẹki ne uwa wa do a danmwẹ emwa na. Ẹ wa ya rre emwa na, uwa kie gate, uwa wa lele kankan Sabina, ya fifo ya dẹ lọ. Egbe emwi na mẹ ma gualọ. Wẹ, ẹ tuma wẹ gu isẹ mu wẹ. So, uwa wo ya ma mẹ mi ye otọ, akhuẹ, Isodogbe. Ọmọ wa ka, Isodogbe, that mean nipa, wa khu mwẹ. I ma khuẹ o, I ma khuẹ. Wẹ ke gate ghe ọna ke yo kere ni, ọsẹ ne ma yo dọ, ọni digba, ọna na gate ẹrọ ne ma ke yo kere. The gate nọ ni. Ya vbe khian, khia kpo, khia kpo, so khia kpo. The gate na hin na. La, vbene I tama wẹ, akhuẹ ne u viọ emwi ne u khian, igho ne imẹ wẹ, igho uki eva ni rhie nuẹn. Wẹ wẹ la, I wa viẹ emwi ni guẹ. A ye kuri poison, ẹ wa gi wa wẹ. Vbene wa ye na, a wẹ na mẹ wẹ, wa na mẹ wa wẹ, so, so, asọ ki wa bua. Mẹ wa like mẹ, a wa ri gue. Mẹ ya koko wa vbe tẹn. Ai vbe gari a gie mwẹ. Ẹ mẹ tama uwẹ na, ẹ mẹ tama uwẹ na. Evbare nọkpa wẹ lele mẹ khian, ayọn nu wọn, na vbe ghi rrọọ. Ibi a ye gie na, ẹ wẹ a tie wẹ. A tie wẹ ni, ẹ ma khu wẹ o. Ma khu wẹ. Ẹ na, ya wa bọ fo nẹ, a i wa gie na tie wẹ vbe igue. Bu mwẹ a de wẹ, a si la wa nẹ o. Kọ yi. Kọ. Kọ yi, ẹ ma, ẹ di ni ri mi kiri mi. So, de ne I ya nọ vbe emwi mwẹ. Ọmọ, ọmọ. Gele o. A gele tie. Ẹ, a gele tie o. Kọ. Wẹ ne ti khu egbe uwẹ ne emwa na, ayọn ẹdẹ egbe, uwa ladian, ya dele ayọn dele kankan. Avbe ne uwa khian vbe odọ ne uwa gbe egbe ọkhọ mwẹ. Pretty. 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 Ah, Pretty. Ah, ah. Vbene wa rhie ubini mẹ vberriọ. Ah, ah, wẹ wa viọ ọkhọ na ghi na ẹmwẹ na. Ẹdiẹ, wa enjoy, ko da mẹ wan na. Ah. Ah, oh. Mo ti ọnẹ wa viọ ye ọre khian wa gu ẹre guan. Wo vbe gbe na. Ẹ o, Pretty o. Ọ ma sẹ ne imẹ te iran ya kpa ye owa na. Ọ ma sẹ ne sister ka ya khama imẹ te iran, ne imẹ te iran kpa. Emwi ya ma ghi vbe de yọ, sẹ ne imẹ te iran vbe ye owa. A do te egẹ ni ẹmwẹ wẹ iran khu ẹmwẹ owa. Ubẹghe ne a ru mwẹ wan. Ma dey observant, u kpa dey observant, u ghẹ dẹghẹ wẹ, e sister ma ghi rhie igho ne girl ni since then, e matter ni ya sunu, and e girl ni ye rre emwa, e girl ni gele dey understanding. Ẹ o, wẹ na wẹ ne sister khuẹ, iwinna ya fẹfẹ ne girl ni winna, evba ne ọ le kpolo, wia sẹtin ne sister ra khuẹ. Wẹ ne ẹdẹ wa gbe wẹ, wa khuẹ ne u lele fi wẹ bẹdi, ma i werriẹ uzozo khian. Ẹmwata. Wẹ ne na miẹn ya ru. Ọ na vbe ne uwa ta vbe na. Wa gie iwinna mu ẹtin iran wa mu wẹ. Ẹmwata. Ee, ẹbo ne mu ẹtin iran ya mu sister vbe ya mu wẹ mẹ mọ. Ẹ o, ẹbu mu ẹtin iran ẹtin mu mwẹ vbe owa na. Ẹbu mu ẹtin iran ẹtin mu imẹ. Emwi ne uwa vbe do ta mẹ, uwa vbe do ta mẹ ma wẹ mẹ rre uvbi ọmwa agbọn. Imọto wa vbe ye ebo wa vbe ya subscribe wẹ nẹ, ẹmẹ nẹ, ọ kpa ye wa na, mẹ ru wẹ vbe ọmwa. Uwẹ ẹbo mẹ ma ẹbo wọ iwinna ne ọ mu wẹ. One time, three goes, five, six, person wey born. Osanobua. I wa wọ mwẹ, ẹ ghi ọghe mwẹ na ẹ na. Ọ jeje ya wa ba ẹn. I ghi ya miẹn brasa to na, ne ọ ya si mwẹ khian na. Te igho ne ọ ya mẹ wa miẹn igho vbe obọ mwẹ, ọ do to wa tie mwẹ vbe phone. Ọ ma do wa suspect mwẹ, do wẹ kpakpakpa na. I have to stop, yeah. Ya wa stop ẹ, ya stop ẹ. I do ya rrie owa na, ọ vbe ke do miẹn mwẹ gini, ọ ko vbe suẹn, eh? Wa rrie owa ke do miẹn mwẹ gini, ọ wẹ ọkpa vbe mwẹ ta lọ na. Ọ ko vbe gbe. Joy, joy, joy in my life. Joy, joy, joy in my life. Joy, joy, joy in my life. Joy in my life. Joy in my life. Joy in my life. Joy, joy, joy in my life. Wa gualọ igho rhie ne iran ya gbẹlẹ ne rre tin, igho wa vuọn, igho ẹ wa zẹ vbe nene uwa. Iya, ọ ma kpo yi. Ikpọ mwẹ te na. Iya. Franco! Iya! A vbe na ma do rhie mwẹ ko yi. Vbe mwẹ rhie yi. Franco! Iya la yi. Yi. Franco! Sister! Iya! What's wrong? Yi. Ighẹ ne Franco ma miẹn igho. A vbe na ma do rhie mwẹ ko dede na, e kere sunu na. Igho. Ọna wa ke sọ ọgba ni igho wa na. Iye, imẹ ma miẹn ẹmwẹ ọbẹ. Imẹ tian. Imẹ tian. Ẹhẹn. Then ya tie. Ya tie ẹre. Ya. Iye na vbe suẹn. Na ka vbe gualọ igho vbe owa na dẹ. Wa zẹdẹ lele vbe do gbe khian na, igho ne ọ kpa ẹdẹ wa kẹ vbe obọ mwẹ. Igho ne egbe ya wa gualọ mwẹ, egbe ya yọn mwẹ. Esther. Aye mẹ kọ Esther gọ na. Igho ye ye kpe ma ni ọ, a vbe do rhie igho vbe purse mwẹ. Igho. I ma vbe miẹn o. Wa ma vbe rhie igho Esther ẹre na, a vbe rhie ẹre. Wẹ na bọ ta, mẹ na rhie igho Esther ẹre. Ọna wẹ ima rhie, ọna wẹ ima rhie. Iya. Ege fún avbe la owa mwẹ a. Izazẹ na ya mẹ sin. Avbe gboko. Vbe ọmwa ne ọ rhie igho Esther, de ne ya mu ẹkpo rre. I mu ẹtin yan rre. I mu ẹtin yan. Mu ẹtin yan, wẹ ọ rhie igho Esther. Nighe ne de sunu. Wa tubọ mwẹ sansan. Ee, okhu mẹ fo vbe do. Mu ẹtin yan ra gbe, vbọ na vbe miẹn na. La sukpọn vbe ẹre, kpa ẹre, kpa ẹre, sukpọn vbe ẹre. Mu ẹtin yan kpa ẹre, kpa ẹre. Ija. Iti ne kele sunu na ya, ah. La wa, ah. Mẹ si ya, ni mẹ si kpo wẹ. U gie khuẹ a mu ẹ, de khuẹ mu ẹ nọ sikẹ wẹ, wẹ. Ah? Khuẹ a mu ẹ. De wa mu ẹ, khuẹ a mu ẹ. Gie khuẹ a mu ẹ, u khuẹ a mu ẹ kpo mẹ rre. Mu ẹ kpa ẹre. Ne khuẹ mu ọjọ gbọ jẹ mi. Yes, sir. Ọnọ kpa egbe. Ovbi yi mẹ ọjọ. O wa mu ẹ. Yes, sir, be ya o. O ye You cannot duplicate me. Ah? You cannot duplicate my person. Ya, egbe na ya ba bọ mẹ. Wa ni ye mẹ, egbe ya nọ mẹ. Ọnọ kpa egbe, Chineke. Kpagbe, kpagbe. Kpagbe mudia. Wetin ya? Kpagbe mudia. Hey, wetin ya o? Wetin ya o? Wẹ mudia. Wẹ mudia nọ ghe, wẹ. Wẹ wa zanzan wẹ. Ni mo ti ya sa shi mẹ. Ẹ ke gbere wẹ mẹ. Wa fẹ wẹ, wẹ ni bi ju a. Isha. Wẹ ma ya mu ti mẹ. Wẹ gẹ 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 ṣe gẹ ṣe gẹ gẹ. Wa miẹn vbe owa na. Ah, everybody must. What you have me? Give me a little, ma wa we. Yeah. Fuego. And I go west, Mama. Yes, sir. Fuego na nẹ. Sister, I khian te do kpolo wa, wa gbe do kpolo wa wẹ. Mẹ ghi wa do wa ma san just be. Ọ ma ki sẹ ya la le cupboard wẹ wa ṣe wa na zẹ. Wa wa bi kpe wa ki. Ya wa ma. Mẹ a bi nọ hẹn ni bọ na. Mẹ na sọ wẹ die o. Ni wa gbe gbọn shi. Mẹ tu wẹ do amu mẹ criminalism. Wẹ ni criminalism. Fuego. So wẹ ba gha ni, wẹ ba ghi ojọ ba jẹ wẹ le go wa ni. Fuego dede ni wẹ ne ni ti wo wẹ ma na ta mẹ sister ma na rhie ni wẹ na ya ra, mẹ na ni kun emwi na ye. E ma ra. Iyo ni mo ti akpa ye wa na ni. Iyo ni mo ti akpa ye wa na ni. Iyo ni mo ti, iyo mo ti, e ku wẹ be ni otọ wa na. I ma like, e kaka ma le be, i ma like mo ti yan. U ma like mo ti yan, wẹ ya gha ye ọru. Ọ wa sẹ ne uwẹ ye na, do ma like ọmwa. Hey, sa wa si imi go mẹ, ọmọ wa. De wa ma. Ọmọ rẹ ti a gẹgẹ sẹ vberriọ. E wa ya ma. Iye vbe ma, ma le jẹ khian. Yo. Doctor wẹ. Yeah, ọ wa ti mẹ ladian vbe baba hospital. Do miẹn wẹ, wẹ vbe gha tama wẹ vbe ẹdẹrẹ, I na gu wẹ guan, ya gu wẹ guan. Mẹ ni yuẹ. Emwi eke ni mẹ na, eke ni mẹ tota ye ma, I gha ghẹ iso. Wẹ a viọ egbala kinu nọ khin yo. U na viọ ẹre, u na mudia yọ. Wẹ ye bẹghe ni bẹghe. Emwi ne I gha tama ruẹn, ẹre na khin na. Wẹ ọmwa ne ekhue mu, iyẹn wẹ ẹghẹ ne uwẹ na ma mẹ na. Uwẹ ti ta, u khuiẹ ye uwu egbe ruẹ, u sẹ ye uwu egbe ruẹ. Bẹsẹ ọmwa ne u khin, ne iji filo vbe emwi ka, iji wa nana. Iya! Uwẹ guan. Dene wẹ hia mu mwẹ ba yi. Ẹ o tama mwẹ ne ekhue hia mu mwẹ ba. Mẹ ọ ka suẹn ra, mẹ ọ suẹn vbe okpia kpolo mwa fua, mẹ ọ suẹn vbe okpia kpọ mwa ye owa rria. I ma understand. Di tama mwẹ wẹ ghẹ kinu ji deda mwẹ, I wẹ ne u ya gie mwẹ ra. La o. Ọ wẹ ne ekhue a mu mwẹ, ne ekhue a mu mwẹ ba ne bia. Nọ ne bi, ọ ma sẹ ne u ye na. A gu ọmọ gua bọ. U khian gha gbe vbene imẹ sẹ na nọ ye. Ya mu ọmwa mudia, emọ ne imẹ ma biẹ ya fẹ, vbe ya ya ne imẹ guguan ya fẹ, e ya khian ọ ka khin loko. But wẹ wẹ imẹ ne mẹ biẹ, mẹ te a re. De te na khama mu biẹ, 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 u na biẹ ọmọ ọkpa, ọ eva. U je te wa rhie ruẹ kpọlọ wa fiẹ fua. De kele bọ wa yi, ọ wa fiẹ fua. Ẹ sẹtin. Osa wẹ sẹ o, Osa wẹ sẹ ma, I ma biẹ ne uyi. De te I vbe biẹ ne uyi na, erriọ wa vbe khu mwẹ kpọmọ, erriọ khu mwẹ fua. Ọ khu mwẹ kpọmọ, ọ khu fia da. Osa wẹ sẹ ma biẹ ne uyi. Ọ gbọdọ vba mẹ vbe agbọn na, ẹ sẹtin khu wẹ kpọmọ fia da. Ọ lọghọ, ọ lọghọ. Ọ ke khu wẹ, ọ lọghọ. La emwi ọkpa ne tama, ẹ ghi ẹzọ mẹ ghi vbe ye na nian. Vbene u ghi vbe gu ẹre na ọmwa na nian, u gba kotọ because ẹ miẹn ọna ọmwa na miẹn wẹ, house girl o, sa, house girl o, ma, e gate a bi, ọ gha bi. U ma rherhe rrie owa ye odẹ rre, ọ kẹkẹ na ye gate fian, ikpian wẹ rhie fua. Ẹdẹ gha rrie ẹdẹ, ọnọna nẹ ne ima manage. U la wo wo, de ekhue mu wẹ, ọ wa mu mẹ ekhue, I gi mẹ guan vbe. Okpia ne ọ ka ye odukhọ vbe do de fua. La ne do la tama nu te mẹ ba. Emwi wa rre ba. Nu la, wẹ meeting ni ma do ni nian. Ọ ma ghi fua, ọ ma ghi vbiẹ. Ne iran ghi duẹ ne imẹ ghi na rinmwian ke na ghi ye vbọ. Igho nian mẹ igho nian rhie ne iran nian. Imẹ wẹ vbe ru iyobọ ni vbe mẹ. Ọnii imẹ ya tama uwẹ. Wẹ ma gbe. Mẹ te a gu ẹguan rhie nẹ ni ta. Iye, mẹ ha mu wẹ condition mẹ pass through, u yi khu mwẹ fua vbe owa. Wẹ na ni gbe do wa tell mẹ wẹ mẹ do gba le 200,000 ne u ya de meeting. Wẹ na mẹ ni igho ne I khian rhie nuẹn. Wẹ na mẹ ni igho ne I khian rhie nuẹn. La de gbe ta, eno se na gua kherhe kherhe na. E ask girl, ọ ma rẹn ne sunu, wa tama ẹkẹ do wa de. I gu kie ẹmwẹ ẹre, I ma rhie nẹ, de gbe do wa tama wẹ ne I gba le igho rhie. Ẹ de gbe ta. Uwẹ ka mẹ ask girl ghẹ, erriọ kiki ne ọ dia na, erriọ na, erriọ ma. Da wẹ ko ta ne ma gu nian. Na mẹ ghe ask girl wẹ gbọ ma họn, ọ ghe do a, ibo yẹn. Wan, la wo wo, wa gualọ rhie mẹ. Iye, I tama wẹ nẹ, I tama wẹ nẹ. Demi go nu rre ba, I zẹdẹ mẹ. Yes. Ẹghẹ ne I na do otọ na, ẹghẹ ogbe mudia, ẹ i na dọe. You understand? Vbene I gha ta deba. You know, most times, wa ru emwi ne emwa, iran rẹn, I na khama engineer mẹ, I na wẹ, emwa na ne ọ muẹn ne ivbi Hausa, ne iran take care of this place because osuẹn, I na do get mwẹ. I na vbe rhie igho nẹ, ẹnẹ ne ọ mu five trips of sand ye emwa, ne ọ mu two trip of granite. Rhunmwuda, I only flow emwa na. Baby, u bẹghe emwa na nian. POP ẹ i khian mu ye emwa. Wow. I only ru emwa, na miẹn wẹ emwa a bẹghe. Wẹ big men don't make noise. I nọ eni igho ne ọ khian wẹ, ọ wẹ one point something million. No ke wẹ three point something million. The money is not the problem. You understand? But I only wẹ to standard. Let me shock you. Ọna, ọ ya wo wisẹn, ene bọ vbe do. Oh, baby. Big men don't make noise. What is Sevilla now? Dọmọ sir. Dọmọ sir. Wa tọ. Yes, sir. Dọmọ sir. The thing is, ọmọ ekene na vbe be hotel, you might only tap one. I will shock you that later. Okay? Jesus Christ, don't mean it. Baby, let me take you around so that I might get away secret as for you. You get what I mean? Let me take you around. Wẹ ne iran tie ruẹ mẹ vbe owa. Wẹ vbe ọ zẹ wẹ ne iran tie ruẹ mẹ. Wẹ ne ima ya sẹ owa na ni, ima ya tama wẹ ima ya rre. Odẹ owa ni ne ima ye ni. Owa vbe ne wa bọ, ọ wa digba. Ighẹ igho ne iran mu yọ, I miẹn. Ena wẹ ne, ena wa fi owa ni. Ena wẹ, ena wa rhie ẹda owa ni, ena wẹ ne wa bọe. Ọ ghi ma ya die emwa do tota. Ighẹ kẹdẹ a de ma ya sẹ ma i tama wẹ, ena wẹ ne wa tie wẹ ne I tama wẹ. Hey, madam, ọni wa rhie ne uwẹ ru wẹ ibọ mwa nia. SK wẹ a tie ẹre. Enọ ho wẹ tie ẹre, vbe a miẹn ọ ye ta wa, erriọ ọ ya gba. Ke ne a lala wa, mẹ a ya lala dian. Hey. Sokpan, ọni vbe da mwẹ, ọni vbe mose, white and gold, ne ọ wi ma ni te hin. Ma dẹghe nọ. Aye. Enọ vbe di mẹ. Aye, aye, aye. Madam, owa ni wẹ a de SK ni. Mẹ a kue ye ode vbene wa ya kpọlọ na, mẹ a kue ye ode ya ladian. Wa ode, wa ode. Wa ode ya rre wẹ lele ya. Vbene ekhu rodi ba, erriọ rodi okhuo, erriọ rhie avbe igbefun ya fẹfẹ. Emwi ne ọ khian khin na, mẹ a ha mẹ gate man ne ọ do gha rrie owa. Ukieva ni ruẹn, ne I rhie nẹ ne ọ khian, because ẹkhu ẹre ne ọ khian kie yo kere. A i bọ ni nẹ wẹ ima i khian, I vbe gie na tie ẹre. Ai, emwi rafia vbe da mwẹ. Ọ vbe da mwẹ, I ma do wẹ ebe SK fo nẹ nian. Ya khian rrie, ọ khian rrie baba ladian ni. Ai, lele ya. Esther, yo. Your mom is tired. Then you take it away. Ọma. Madam, ebe SK. Ni ya wẹ mi wo wa. Lọ mi ya wẹ mi. Kọsa. Yo, Osanobua, wa vbe kia guọ vbe. Ukpo ne imẹ a ba ọghe na ma ta na. Wa rhie zuzu, wa bun wọn, ya bun wọn. Ọma. Yo. Irẹ mwa ghẹ, a ma wu, a mu fi ẹkpo. Irẹ mwa o, ẹki ne u yi do da nẹ. Ẹki ne u yi do da nẹ. Ọbọ a fi ya. Ọbọ a bọ, ọ na fi ya, iwẹ ne ọbọ ni kia. Ẹn, ughe. Ẹki ne u yi do da nẹ. Ayo. Uyi, a gha vbe tama imẹ, wẹ gbe ọmwa vberriọ ni, uyi khin, ibu ghe nọ. Ọbọ a bọ vbe uyi a du, du ẹki ni da mẹ, wẹ ne ọbọ ni kia. Wẹ ne ọ kia giẹgiẹ. Ọ ru mwẹ gbe. Ọ ru mwẹ gbe. Awa o. Wẹ, this is unbelievable. Ọ ni ẹ vbe je na. Wa miẹn new guy ni da dekun na. Wa miẹn new guy ni da dekun na. Odudu, ẹ i nọ, ẹfẹ ẹ i tọ wa. Ovbi suẹn. Ovbi suẹn, new guy, ovbi suẹn. Eni wa vbe mu emu yi di, di, di. Ọ ma kpẹkẹrẹ ufuẹn. Ọ te ya rhie ebo wa fake, ọ ya rhie obọ, u na wa mu khian. Ghẹ na leke ne u ye na wa je evba ni a gie emwa. Wa je evba ni a gie, wa vbe mu ọnẹ na, new guy, new guy, every time wa kpa vbe ẹvbo na. Ọrọ na ni mẹ da dekun na, uyi ne u dan, uyi ne ehua. Uyi ne egho vbe eke ne ọ ye. Owa isẹn ọna mwẹ. Uyi ne egho vbe eke ne ọ ye, uyi vbe eke ne ọ ye nian. Ọna i khian ye vbọre. Ighẹ owa ne ọ ya ma mwẹ, isẹ ọghe mwẹ iran ni khin. Another 419. 419 rhọkpa. Another 419 wa vbe rre na. Wẹ i ru ẹwaẹn ọghe bu wẹ. Wẹ i ru ẹwaẹn. Rhunmwuda wẹ, ọ ma dede fo ma, wa dekun ọvbehe ege, odudu, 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 u dekun. Okay, ọnii nọ vbọ. Ẹ khian ye vberriọ. Imẹ ghi fian o. Aro mwẹ i vbe si iyeke. Imẹ ghi fian o. Iye, ọna i sẹtin gbe mwẹ side mirror. Ama. Ọna i sẹtin wọ ni na. Wẹ, ẹ o, ah. Ama, a vbe kọ gbava. I sẹtin kọ gbava nian. Ama, ọ wẹ mẹ ta yi. U gha rrie, u rrie. U ma rrie o. Wẹ sẹ. Yoruba wẹ wẹ lọkọ mi. Wẹ sẹ kakabọ. Ya rrie nuẹn. La wẹ ne iran viẹ champagne ne ọ wẹ evba rre do, ku emwa ẹgbẹe ni vbe dia, because odọ ni mẹ wa wẹ mwẹ sẹ edia, eya wẹ Africa. Hello. Come, brother. Hello. Te uwa rrie evba? Emwa mwẹ ọ ghi rre evba. Iyi, madam, madam, madam khian ẹn. Ọ bẹ skirt, wọ ghi tẹ, ẹhẹn, ọ bọ na. Ọ wa miẹn wa suẹn abọ ni. Iye wẹ ma ghi ye na. Oh, God. Ẹmwata nọ. Ẹhẹn. Ẹmwata nọ. Iji. Ẹ wẹ sẹ, imẹ miss you too, miss you too. Come on, da. Okay. Okay, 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 brother. Wetin yan? Wetin yan? De kọlọ wa ni si ru wa na sakpọ giẹ na. Wa ni si wẹ ke wa gie, ne wa ya mudia emwa na si. Vbene wa ya suẹn call na, ke wa do fian, wa rhie mudia emwa na si, wa ghe wẹ. With the call wẹ call na, ẹ ra call wẹ, ẹ yọ call wẹ. A tie wẹ. Brother mwẹ nọ. E brother wẹ, ọ tie wẹ. Wẹ ne ọ zẹ mwẹ gu wẹ guan. Okhian gẹgẹgẹ ne u khian ye okhian rre na, u gha mu ẹko, u na mu ẹko, igue ni ke do rhie wẹ, evba ne iran rhie wẹ fi. Oh, sister, mẹ i mu esi iran mu ẹko. Sẹ mẹ wẹ vbe ba. Rhunmwuda, mẹ wa rrie ue, I wa mu mwẹ yọ. I vbe ghe dian, I vbe ghe dian. Rhunmwuda, avbe ne wa nọ ya supplicate ọmwa ni, ọ ya nikatikate ọmwa ni. Mẹ i rẹn gha gbe vbọ. You understand? Mẹ wa ghi wa rro, iran wa te, iran te kita. I vbe zẹ yi iran ẹkaka. Mẹ just, I'm very disciplined person o. I'm a very disciplined person. Wọ rẹn, ọhọn eze ebo ghe dian, uzẹ ghe dian. Wẹ iwinna ne ọ muẹn, I tama wẹ ne, I tama wẹ nẹ, wa wa mu ẹko, igue ne u kere, I gha rre wẹ fi evba. Imẹ wa sẹ. Ne imẹ gbe ke mẹ kede, ẹ i mwẹ wa sẹ o. Ẹ o, ẹ sunu. Hẹ, sister, ẹ o. Nyodo, nyodo, nyodo. Ẹ ti subscribe mẹ. I'll call you back. Na, yeah, they say I don't chill now. We are now hotel and suit now. Ọgọ ọgọ mi jọrọ ẹrú modu. Ọtí Amsterdam. Èmi ò, èmi ò. Abeg, if you dey call, you say, you know, do everything for town, wey you do anyhow. Abeg. Yeah, tell me the way you call. Tell me the way you call. Hello? Na iwe Vienna Hotel and Suite for Ewomo, after Ewomo, before Ibadan Junction. Ọghe Imodo, Imodo, ọtẹn Amsterdam, one boy, wey comedy or so, or the actor drama. MC Amsterdam, we have here. Ọtẹn Leo, the hotel, boy, Vienna Hotel. Yeah. Ito pa area. Okay, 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 okay. We have been, I will go call me back. Hello, sister, oh, yes. I see you. It's okay, it's okay. You understand? You understand? Jẹ́ kí n wọ ẹ wá sí. Wá sí, wá sí. So, sorry, it's okay, it's okay, it's okay. Hello? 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 Hello, ire wan. Okay. Okay, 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 okay. What's your name? What's your name? What you wanna? Rhọkpa, e madam, owa ne ima ka je ni, ọ khian, ọ na ya bẹ ẹsikẹti. Ọ na bẹ? Ẹsikẹti obọ na. Oh, you can't cease to amaze me. Ó sì bí dábọ̀, you like estate, estate, Tayo. Estate. Estate. Ọ na khian owa. Ọ ya bẹ estate. Oh, wow. Ó sì bí na call wẹ, call wẹ, u na direct mwẹ, ne iran dee, ne iran dee, ne iran dee. Mẹ sẹ emwa, u na lugha nẹ, kene mẹ ka vbe rre vbe ẹdẹrẹ na wẹ a. Wo sunu. Estate. Eri ma miẹn madam yi, ekene ebo na. Ọmọ sẹsẹ ni ma ka je ni. Ọwọ ikpolo ta wa a lẹ, ẹdẹ na gbese a lẹ fo. Ọwọ ẹ ke na lala wa lala dia. Ọwọ miẹn hian a rrie sef, hian a rrie mẹ ladian. Oh, wow. Eh? Ima ẹ o. That's good. Ọ boyfriend gbe wa họn. Yeah, na wa miss you, miss you. 2 weeks. After 1 week, now they say 2 weeks. The man we, oh, I don't even know what time. Why even you get in that able to funny? You're so funny, oh. Don't take you get. Oh, what time? Oh, wa ri otọ. BP wa lo, oh, wa lo. Ikọ, ikọ, no that way, ọ sẹ ma na ikpa. Na, rhunmwuda wẹ, ya vbe sẹ odọ nẹ ba nian, ẹhẹn. So, I'm so happy being with you. Ma wẹ kene u kere vbe odọ ni, kene a vbe emwa ni fua, ni fua je, u kere. Nọ na, ebo, emwi iran ghe that be. Eko, hope you are okay. Okay, emwi iran ma. Sokpan ọkpa nọ, vbe ma ka le vbe odọ, ima ghi le vbe edian. Ọ ma te wa lẹ frẹ, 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 ma frẹ, frẹ. Yeah. Edian na, ọ ye rest mẹ wa le. Ọ rre ne ewu zẹ figbo. Izẹ vbe ofigbọn. Evbare ni khian, ọni evbare na, evbare na mu nẹ, ọni evbare. Hah? Hey, vbene imẹ le. Hey, ye a lẹ fẹ obọ, I le wu. La wu, ẹ le wu, ẹ le wu, ẹ le wu. Wa wu nian, vbe khin ya miẹn wẹ. I le wu. Ẹ wu. Uwu imẹ le vbe madam ya. Wa le bẹ, ẹ le wu. Wẹ wa lẹ, wa make sure wẹ ko lẹ sẹ, nẹ nọ gbọmwa nọ rrọọ. Oh, oh. That's why I like you. You are so complicating me, oh. Oh. Complicating person, oh. Oh, you are killing me. Wo, wa sẹ na, po wẹ sẹ na, wa mu lẹga, wa mu lẹga. Ukpọn na, ọ i mose, wa yọ, wa miẹn wẹ. Ah, orhiọn nọ, orhiọn mwẹ wa rhiẹnrhiẹn, ọ wa rhiẹnrhiẹn, ọ wa rhiẹnrhiẹn. Wẹ sẹ ne u na vbe like, wẹ sẹ ne wẹ, madam, oh, wa mi, wa mi, ọ gbalọ wu. Ọ ghi tan. Eh? Ibo ke na jọ lele. Yo, wa kun ye gbe, mo sẹ vbe like ọghẹ ni. Don't mean it. Like. Ya de gbe, ya de no like, ya de mi gue. Like me ya. De no ni he, so, tama. Egbe ne madam ya vbe jọ du wa du kpore. Egbe ni sokpan ima na ta vbe ani ọkpa. Okay, okay, don't worry. De ba no like. Ẹbẹ. Oh, ẹbẹ. When at a pizzas. Pizza. What of shawarma? Ooh, shawarma. Shawarma. Eni ọghe wa ta, eni ọghe wa ta, eni ọghe wa ta. Ah, iye mo ghi rhie ni, eva ebo no ghe, wa rriọ, wa rriọ. U ko vbe ta ihun sef. Wa mwẹ gbe. Wa de mo bi de ta, ni wa ta, ni wa ta ma wẹ. Hey, come. Kúrò bẹ́ẹ̀. Come, come. Kúrò. I miss you. Zẹghe ne ima gha ta deba. Wẹ ladian, wẹ, mẹ te mu egbe ore nẹ. U Na wẹ te gbe ọta yi ma viẹn ban. Ọ ma kẹ wẹ ya ta. Ẹ, ne cash wẹ baby wẹ ne ya ya ye. Ọ i gba nẹ. Ọ i baby mwẹ ni. Mu vbene imẹ ye, akpakpa. Ẹ mẹ ni wẹ wọ ni, wẹ tọ wọ ni na. On a pattern ni mẹ la, ni ma ma understand. Emwa ni moto ni a ye vbene I ye, iran sẹtin. But mẹ a sikẹ wẹ na. Ẹ, wa sikẹ mwẹ. Wẹ emwi ne ọ sunu. I ghi rhie kpadọ, I na ya ma owa eso vbe ẹvbo Omodu, Old Road. I na ma, I na wẹ owa na, ọ na wẹ ya wo ikpogi sẹ ne imẹ bọ na. I ma aro na sẹ emwi. Ọ mẹ wẹ packaging nọ, wẹ emwi rre ẹkpo. E packaging nọ, u danmwehọ. Vbene imẹ ya miẹn igho ne ọ kpọlọ, ẹ mẹ ye. Ya miẹn igho. Ya miẹn igho. Emwi ne uwẹ a ru, ọ khẹke ne u sikẹ mwẹ. Wa sikẹ mwẹ ne a ma wẹ some code. Ẹ na ya miẹn. Wẹ te imẹ a ladian na. Wẹ wa su mẹ so bẹ. Okay, fine, my brother. Your face is not bright. Okay, what's up, my brother? At least we'll be talking, we met some time, and now, at least I was surprised seeing you again now. Your face one year as e be. Eh? You know, you are some stress. Stress? Better since at least we be talking, we met the first time, we met again and things like that, and we be talking and we just say, "Okay, let's meet today." Hey, your face is somehow. What's up? Lálẹ́ tí mi nọ, wà lè jẹ́ òbí ìyá gbẹgbẹ́ gbẹ̀mí òbí ni mo yà fẹ́ lu wa ní ma park. So, ìwà gbogbo wa balẹ̀ one or two things, wà ní lórí email, wọ́n sì wà call mi ní àwọn ẹgbẹ́, èyí ṣe email boy láti rẹ̀ láti rẹ̀, ó yà fẹ́ wà náà. Yeah, that is the reason why now we over one. I remember we now we over one, over one. The landlady. That means it's all about accident. Accident. Ní àdó ló bí iye ẹ̀yà bọ́ọ̀lù wẹ́wẹ́ ní àmọ́ ọgbà ẹ̀kọ́ lọ. Okay, okay. Well, it's okay. Yeah, sorry, I won't go ask him any. I don't know how. I know my friend, I will take advantage, you know, of you. I have a big, big house, not one, not two. But one of my house people are still young. I don't know how, why. Not now. Not now. Oh, well, there's no problem. Okay, it's okay, it's okay. Okay, so, how much are we talking about now? You know what, bro, I just want to be okay. Just relax yourself. That we ever born now. You must not die for everything that come your way because you want to solve a solution or a problem. Relax. You understand? Man is made to make men. You understand? So tell me what do you want? Any way now? 300,000. Wa ni ya gualọ, if no set in 170, yeah. Iye ne ba week in. So, three bedroom flat, wey a year, 300,000. Okay, three bedroom flat, because of your siblings or everything, 300,000. Mo ya gbe na, mo ya gbe. It's okay, at least three bedroom flat, at least we have a parlor and other things to use. But I told you before, be free to talk to me. We'll be talking on phone, we met once or twice, talking on phone. We won't go out where they pass through. You understand? Okay, it's okay. Give me your account number. Your account number. Okay. Osanobua, ọ ghi lẹja. Osanobua, ọ ghi lẹja. I ghi mwẹ osisi, I ghi mwẹ agbada o, ọ ghi gbinna baba. Muẹrẹrẹ, muẹrẹrẹ, muẹrẹrẹ o. Ne I ya gbe ehian ne ọ gbẹn gha ru Osisakọ. Esther. Wẹ te iran. Ma. Iya. Baba. Vbene a ghi na ukpotọ usi wan wa ghọghọ. Ẹdẹ wẹ kere wẹ na yi. Sister, ẹ o, eyi mẹ kaba si wan. Ẹni wẹ na rre choir, I ghi si wan. Iran do miẹn wẹ I wa vbe ovbi owa wẹ, I ma ni do ye wẹ do ya disturb wẹ. Iran wa kakabọ like ove. And ugbe so, etuẹn, iran vbe sẹ, iran vbe mu ohu, iran ti vbe si wan. Sokpan I vbe do gha khian nẹ wẹ ọtẹn mwẹ iran vbe khin, I ghi ru emwi iran ru mwẹ ẹgbẹ so. Wẹ ya, what is the secret? Secret, a secret. A secret, a secret. Ọma. Baba. You have it. Mwẹrẹrẹ, mwẹrẹrẹ o. Ni ya ni ya no le ka o. My pastor ne vbe owa. Pastor, sir, a de mop vbe. Ọ na dia wa bun, so yan ti ya fi mẹ ni. Ọ wa bun. Ma tama mwẹ nian. A de mop vbe. Then you put palo no ro e, you na for me. Pastor. Ayi, na baba o. Osato. Iwan. Ọ kpotọ, ọ si iwan lẹga wa mop. Dede ne vbe suẹn yi. Ege na mwẹ plan. Ọ mwẹ plan vbe owa na. Ya gba okotọ, ya gba okotọ vbe egbe ẹre. She's a suspect. Ya gba okotọ vbe egbe ẹre. Hello. Araro wa vbe try. Is my baby inside? Hello? Oh yeah. Oh yeah, yeah. Madam, ẹ ro wa, ọ ma ru emi ọmwa kpa vbe na. I don't understand. I call Eke Ade now. I go one phone. You know where we did do me. That is a crumpus network. Ẹ ma da mẹ ro wa. Wetin we are me ve call. And we are going to show them what we tell you. When you're coming, is not the born and network you are. But I mean, wa ga, a wa de. Omudia, ọsẹ mwẹ, ọ gha ọghọ dẹn, eh? Wa khama mwẹ. Rhunmwuda Eke Ade call ẹ, you know we dey. Rhunmwuda mwẹ o. We go on the phone now, just tell me, ro wa tie me la wo. Epa, what is the meaning of this acrobes? What is the meaning of this acrobe? Igwe madam, what the way we na na ni me win egbe ya. Wetin ya? Oh, baby. Oh, baby. How are you? I'm fine. Sister, wo ni ka mi mo re na guro wa ni a. Adagbe ya se. Eh, ni ya re ba, na khama mẹ guro wa. So, ina ya wonder we call you, man. Understand? You look kinky. That's my baby. Me ye mo we, you know that. Oh, Jesus Christ. You wanna work with me? Baby, sweetheart, why you so annoying? Imẹ kẹnu la do mu bu wa do ma isi wa wa u vbe dian. Honey, honey, talk to me. Ana here. Okay, tell me again. I want to see you. Baby, what happened now? Who is this? Who is he to you? Explain. Let me explain myself better. Mo gbe, mo mu la. Wa mu la. She's my baby. Ima, body ma clear. Wa mu la. They will not send me. Baby, tamania. Mo mu la, mo gbe. She's my baby girl. Baby, la, what look at you? Oh, what na me? Hey, but la, bros, come. To kill la, la, she's my honey. Okay, yes. I know I only way. Ohẹn muẹ. Ó wẹ kì í sábọ́ sódà wẹ̀. Ohẹn muẹ. Yeah, nika, wọ́n wẹ̀ yìí. Ohẹn muẹ. Ó gbé mẹ ọ ní wẹ̀. Wọ́n sún mi wọn nọ ni. Iyi. Lẹ́yìn náà sùn yìí. Ọ̀rẹ́ party scatter. Hey, honey dear, baby. Well, I don't understand. What's up? Baby, where the baby? She was a baby. But we do it. What a baby? Will you stop that? Hey, baby, oh, oh, where the hair? Bros, mo mu la, mo date again, you know. I don't understand. Bros, bros, every beg bobo kamela wo. Party scatter. Don't do that. Baby, na so e clear, e clear I want the alawa. Hey, hey, oh, hey, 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 back away. Wọ́n máa rí ọ̀pá. Party scatter. Wọ́n máa rí ọ̀pá, because wọ́n máa rí ọ̀pọ̀. Wọ́n máa rí ọ̀pọ̀, wọ́n máa rí ọ̀pọ̀, wọ́n máa rí ọ̀pọ̀. Ọ̀nì mi. Wọ́n rí ẹ̀dá, ẹ̀ mi kọ́kọ́ ló yẹ mi, mo yẹ mi sí gọ́nù ẹ̀. Then wọ́n wá dé lẹ́rẹ̀ẹ́ kí wa. Wa keke yi. Ima nu ki ẹ. Kalo, kalo, abe keke, keke gilẹ. Wo ri yẹn. Baby, you understand. You understand. You know, no, my baby. Baby, baby, you are my baby. You know that. Emi na what do I feel? Baby, eh, baby, where? Eh, baby, me no. Where the feeling in palo? Eh, later, no. Bro, so you understand. Iwi mo mu. Ọmọ, iye mi, iye mi, iye mi, wa. Oh, no, but where you come inside. Epa, kuku wẹ ni, iye mi na ki wẹ ki la, bros, bros, bros. Oh, wa ko ya. Bros. E be like you comot o. Eh, baby, ni ma rrie owa. E ma ni go dun mu fẹ, u dun mu ẹnẹ. Dun mu ẹnẹ. Owa ẹ ma. Eh, wọ́n mi gbọ́dọ̀ lé. Ike unu ọgọdọ. E bẹ dun gba he. Eh, I'm finished. Ayo ni ma no ya. Bros, bros. Party scatter. La owa, la wo. Eke nu kere go back. Ẹ sunu, isi ame. Agbele gboa. Bros, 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 comot for here. Ina gbe. Baby, me, me. Baby, I don't understand how me na we pa mare. We pa. Bros, bros. Ọmọ mi ni we pa, we pa. Uwo mi no mo. We pa. Bros, me ya ti agbo. But they will beat you. They will beat you. They will beat you. Babe, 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 babe. Bros, come on for here. Bros, I'll marry you. No, ẹ sẹ baby. Ọ na sẹ ti mẹ ba dẹgẹ dọla wa. Hey. Bros, bros, come on. Bros, come on for here. Ẹrọ. Party scatter. Bros, bros, come on, come on. Bros, bros, want to beat you. Come on. Wa ye sẹ, ma rre dian, egbe wọ ẹre. Egbe vbe wọ vbọ sunu. Egbe wọ mwẹ. U mu ẹtin iran nọ. U mu ẹtin iran. Vbọ sunu ọ khuọnmwi a? Ẹki ne irẹn wa do na, ọ wa rhie phone yọ, ọ wa receive call, ọ wa gie ogie ogie. Enọ ma ke, enọ ma ru dẹ, eyi ọ gha ru, egbe wa wẹ ma ghi understand ẹre. Ah, I mu ẹtin iran. Ọ mwẹ ọmọ ne ọ kọlẹ a? I ma rẹn. Ẹ o, wọ iya gie abi uwa kpa nẹ, okpia ne ọ gualọ wẹ rrọọ vbe. Ẹ o, ọni sunu. Ọni sunu, hẹ gie da wọn ni nian. A wẹ ne ọ san gba. O hẹ gie da wọn ni mu ẹtin iran. Ọni, okpia vbe gualọ Mary awẹ vbe arọ ni. Ẹ o, ọni, far from that, ọni. Ọ mwẹ emwi ne ọ wa ru, ọ vbe ma he vẹ mẹ. Uda wa de phone yi, I wa rhie mudia. Ọ wa receive call, receive call, receive call. It, mu ẹtin iran. Ọ khian igho ma mudia khian. Igho wọ mwẹ. Vbene u tae na. A ye obọ ne ọ tọ muẹn. A ye obọ ne ọ tọ muẹn. A ye obọ ne ọ tọ muẹn. Ighẹ kpọghẹ, kpọghẹ, kene kpọghẹ yi. Ọ fi iran. Ẹ o, ọghọ ne ọkpa wẹ fi irẹn, ẹ te wa sẹn ẹvbo ni, ẹ fi irẹn rhie. Orhiọn ọwọ rẹn, wẹ i ya gie ogiogie na, u zẹdia vbe a zanzẹ ẹkpo, vbe a ghẹ ne u ghe emwi ne ọ ya gie. Ọ ma, wẹ, ọvbokhan ma miẹn emwi ne ọ ye egbe kọ, ẹgbe ke ogie uwu. Ẹ? Wọ́n tẹ wa gele wa nọ yẹn nípa ẹni. Ìyá gele wa rí aro mi sotọ vbe gbe ẹre. Wa rí aro mi, ya rí aro sotọ vbe gbe ẹre. Ìyá gele ya gha vbe gbe ẹre. Ni ghe kene ọ khuakhua yi, ni ghe ne ọ ya ke, ni ghe ne ọ ya kuri okore owa na. Irẹn ne u khare vbe iye mẹ, irẹn ne u khare, ya ru vbene u khare. Kọ, okhian, kọ. Osanobua, kene ivọ vbe ọse nọ, kene ivọ vbe ọse nọ. Mu ẹtin iran. Mu ẹtin iran. Ma. Vbọ vbe ba ẹre? Sister. Ikpẹdẹ eva wa ye nẹ, imẹ rhie evbare vbe owa mwa. Ikpẹdẹ eva, u ma rhie evbare. Igho ni miẹn vbe ẹkpo ruẹ ni, wa na miẹn ọẹn. So, mo tian wẹ i ra mẹ. I ma rhie igho wẹ, sẹ ma ra wẹ ẹdẹ ne I kere owa na. Igho wẹ. U ma ra mwẹ. Ọvbokhan okpia ni nọ rhie igho ni nuẹn, I gha re miẹn ọẹn. Ne I wẹ ya miẹn igho ni vbe ẹkpo ruẹ, emwi wẹ wa do hanmwẹ, emwi wẹ ọ hanmwẹ. So, uwẹ do a sẹ vbe emwa na, egiẹgiẹ na wẹ do fi ukpọn na ni họ ẹre. Wa kẹkẹ ẹre. Because I'm disqualified now. I'm really disqualified. Wọ mu aro otọ na so na. Ẹ ko mu ẹtin yan, vbe mẹ wẹ mu wẹ sẹ. I gha zẹ lọghọ vbe owa na, I gha zẹ wẹ i rhie ukpọghọ yua aro. Ukpọghọ yua aro. Aro na keke a lala te ọ na dọ okpia ni. Egeti na te imẹ khian tuan ọkẹ. Wẹ de gbe ladian vbe owa na kẹrẹ na. Wẹ de gbe ladian vbe owa na. Ọmọ okpia nọ rhie igho ni wẹ ni, ya miẹn. Ya miẹn ne ya ladian ne uwa bu ẹre, ne uwa lẹre vbe. All right, baby. You know, emwa na bẹghe tua kpẹ wẹ fua. Eji ọre Fiona City na kpẹ wa re. Nigeria get that network gualọ. Jesus. He call the number will switch off. Hey. He no need to change the number. Jesus. Ma wo ma. Bros, ọni mẹ. No. Ọni mẹ na na kẹ ọmọ ìpàdé nọmba kẹ. You change your mind. I don't understand. What's your mind, baby? Jesus. Bros, bros, you don't tell me that. Take it easy. Bros, you don't tell me that. Again, no, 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 no. Ọba no rhie mẹ yi, ọ na ni fake document nẹ. Ogiasọn, ọ ya kpọnmwẹ vbe iye nẹ. Jesus. Vbene u do ru mẹ vbe ba, u de ru gu mẹ fọ Ogiasọn ni, eya dekun ni, ọ ya dekun ọmọ ya gbe wọn. Wẹ ye mẹ ye yin a. Wẹ ye mẹ ye yin a. La ine gẹ nuẹ. Bros. Jesus. Agua. Agua. Ọ na ni fake document nẹ, ni ya aro wa. Ogiasọn, e ma ni ye ya rẹ ni, wẹ ni dọmọ ha ẹ. Wẹ ọvbokhan ghe kakakpa nọ ghe erriọ gbere fo, erriọ gbere ifadọ. Vbene I ghi kpa ni, I ghi ru nẹ, wa do miẹn na bẹghe a yi nia. Aguagua. Ọ i vbe ni ya wo ya ru. Ọ ma mẹ nẹ. Wẹ ke gbe ọsi mẹ. Baby, baby, don't shout. Bros, Chama, Mutia, wait. I'll let you understand. When I worry, man, she's my baby. Bros, calm down. Calm down. Don't talk to my girl like that. When I worry, man, she's my baby. Eh? When I'm a deal motor now, I want to go ya entice, eh? Imoto me saplero. Di ma ebo wa le do na. O wa ni ebo ise no number five houses. O ya be mu imoto do ya to, imoto ni number ye. Aye do su moto ni kere saplero de press me na. Well, we try, but what if you worry? Let me tell you something, baby. Come on, feel me when you're not gonna be ready. You not good for me. Oh! Bros, o mi sẹ, ẹ jẹ́ wá ọmọ ẹ̀sìn. My brother, my brother, muda, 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 muda. My brother, bros, muda, muda, my brother, muda, muda, You are driver to the car. You know what plate number the motor, the police, yeah? Usun motor ni mo sa lero, da o. Hello? Hello? Emetinga? Emetinga? Oh my God. Emetinga, ne I ke call ẹ. E number ghi vbe yo. Ọ vbe yo wẹ, I'll call you back, call you back, eh? Emetinga, I don't know, I don't understand. Oh, hello, Emetinga, I just pray she be okay. Emetinga, Emetinga, Emetinga. Abe kita wa gba ta ni, ja, ja. Ja, ma na gbona wa wa de gbo wa wa la la la. Ne I ke call Emetinga. I ma miẹn vbe kida dee. Eh? Avbe ne egbe nẹ, I ya call ẹ, ọ wẹ, I'll call you back, I'll call you back, I'll call you back. Ọ wẹ, madam, sẹ mẹ, sẹ mẹ, sẹ mẹ, sẹ give, give, give. Emetinga wa ye na vbe ya vbe khin na. Emetinga, tu, tu ni mi. Ya mi, ya call ẹ. Number wẹ not available. Ẹ de network, network, network dia ye ma. Eh? Emetinga. Emetinga. Okay. Ibe ya call ẹ. Wa e cut. E de be connect. Sister, awowo, ke ni u sha bọ mwẹ la awowo. Rhunmwuda, e brother ne brother Sato nọ vbe ye igho mu gbe sẹ vbe de emwi mẹ. Ọ ma vbe tama mwẹ wẹ irẹn wẹ mwẹ mẹ, ọ ma vbe ne ima eva gba wẹ emwi kugbe ne ima ni gha gba khian ghẹ, ọ ma vbe te. Ọ wẹ irẹn wa like mwẹ rhunmwuda vbene I ya zẹ ebo la wo sister, kevbe kevbe ne I ya bọ mwẹ. La wo, la wo. Iye obọ ya sẹ kha ni. Ẹki dan ni ne u do ni. I ma rhunmwuda egbe ye danmwẹ yeye. Rhunmwuda, wa ma ke a je, ma ke a je dian. U ma rhan mwẹ dẹ. Ha? U do rhirhi, a miẹn emila vbe ovbi ẹvbo re. Ma nẹ dẹ egbe sunu o. Wẹ sẹ. Ọ ma, I te khama wẹ ne u gha ladian. A ladian, a khian khian rre vbene ọ họn wẹ ne uwa khian rhie freedom ni nuẹn, so. Sister, wẹ sẹ. I ma disturb wẹ. Ma na kpaegbe na. Tọ. Wẹ sẹ. Tọ, ẹso, ẹso wọn. Tọ. Ma, ṣé ẹ yẹ lẹ? Bẹ́ẹ̀ na gbé ATM. Sorry, I too challenge you. Back at the gas. Well, after that day, I called you and you told me what actually happened, why you went drinking and, you know, you became drunk, you know. You have some, where my story, no, disappointment or whatever. But it's okay, but let me tell you, in life, there's no man that is worth dying for. There's no woman that is worth dying for. Be yourself. No matter what, whatever come across you, just tackle it. You know, with your wisdom. Tell God to give you wisdom. I was even surprised that day. Thank God I was here, you know, my primary man, you know, was making call and somebody was coming to see me at the end of the day, you know. You know, because, you know, I just have to help you wherever, you know, going to. I'll take you there. Thank you, thank God. You know, we are, you know, we meet again. We're talking and talking and talking. That's true. So we're really here. Wa yo se, wẹ se wẹ dẹ, ka pu wẹ yi nu, wẹ ne wẹ dẹ ni. Wẹ se dẹ wẹ, wẹ ni ya ni ya wẹ dẹ ni. Do you know wẹ se kakabọ? You are a beautiful woman. Black beauty. Your beauty is amazing. Ẹ dúpẹ́ kò ní ra mẹ́. Oyo, and what I tell you, when you are that birthday or something like that, you know, okay, let's see, you know, I'm a busy man, you know, very soon now, you know. Oyo. Ya we birthday, we, no me do me, ya we. Okay, okay. Okay, your birthday. That means we are celebrating with your friends. Okay, okay, okay. Okay. Well, no problem, at least. With the way I've seen you as a calm person, we'll be talking of phone, and before I'm away to maybe after that time, you know, yeah, bro. No problem. You say it's 2 weeks time or thereabouts, or so. 2 weeks time, 2 weeks time. Okay. No problem. I'll see what I can do. Okay. I'll see what I can do. I think, you know what, I'll call you. You send me your account details. Account you will send everything. So, wẹ se o, wẹ se, yeah, wa rin rin account details, send me your account details. Well, I'm now surprised. Fine, I'll call you, you send me your account details, I'll do whatever I want to do for you, but I'll surprise you on that day. I won't tell you. Emi ra ni aro mẹ kama wẹ. Emi ọ mu nua, vbene Jesu wẹ, emi aro mẹ. So on that day, I'll just surprise you with whatever I want to do for you. Understand? So I also call you Ikoana way. I think this place is also okay. Vienna City, at least, hotel and suite. I imagine am Vienna. So I don't know. I'm not telling you where I'm at, but it's okay by you. No, since I was the one who called you, who called you, now okay. Mami, the Vienna City, you know, hotel and suite. If you like it, fine, no problem. We want to be okay. How we now? What I'm not okay, no problem. But I'll surprise you. Wẹ se. Wẹ se. I appreciate you. Wẹ se, I appreciate you. Wẹ se. Ya we wẹ na, ah. Ẹ di me kun yi. I like you, man. I like you too. I like you. Hello, yes, Mr. Bogdan. Mr. Bogdan. Mr. Bogdan the King. How far now? I just dey, just dey. Enjoyment. Yeah, the enjoyment, yeah, it's okay. Just that one or two things, you know. It's normal, fatherland. What can I say? Well, okay. Amen. Oh boy. Naija girls, eh? Get the way they take dey o. Their level, eh, these days, eh? Anyone you see, bo, bo, eh, yeah, ah, ah. But ẹni ya, uwe wa ni, uwe wa ni, uwe wa ni, ẹ do take kọkpa, ni we wọn, eh. That's why we, wa nẹ igho, yẹn nẹ igho, we wa la rọ. Te we ya, but ẹni ya sha, i wa wẹ wọn, eh. So whatever she want, kemwi kemwi ne ọ gualọ, I gha wẹ nẹ. So kpa nọ ko yọ mwẹ re. Mẹ rọ, ọ kue, ọ kue. Ya, igho rrọọ na, igho kherhe vbe mu yọ, ye rrọọ. Ya zẹ, ya zẹ yan. Ẹni kherhe, they are for other side now. Very soon, very soon. rock you. Let me rock. I want to rock my baby. Let me rock my baby. Baby, come. Baby, come. Baby, come. Yes. Give me my baby. Give me your baby. Different destiny. Let's enjoy the What's the problem? Leave me alone. Leave me alone. Hey, where am I? No. Baby, baby, I'm sorry, I'm sorry. We chop life. Nice, so. Wẹ vbe ghe ask girl ko. Ogori bọmọ àti ẹ̀mí mímọ́, ayọ̀ ní tèmi jàre tipẹ́tipẹ́, I'm living life rada rada. Right now, la vida loca, I'm sitting down here, I'm crossing my legs now. To you, Lord, be all the glory. I wonder. Dollar. Eh? What's in the way? Baby, don't worry. I'm coming. Look at me. Baby, calm down. Birthday now. Ẹgẹ uwẹ. No be the government. Ọmọ ọgbà ni. Ìwà ni ọmọ ọgbà jọ. Sister, ẹ bá kí lọ, wọ́n ti ọgbà. Ẹ ti lọ ma. Ẹ ti lọ ma. Sister, olúwadà kì í, ẹ fẹ́ máa wọ́n kúrò ní ẹ̀. Ẹgbẹ́ ẹgbẹ́ tó. Ẹgbẹ́ ẹgbẹ́ tó. Ìwọ ni kò lè yà wù fún wa. Yóò wù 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 fi ẹ o. Ẹ mo ma yọ ta fún wa, ma yà wọ boyfriend mi fún wa. Ẹ ti sà lọ ní ọ̀la, ní ọ̀la. Hey, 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 it's okay. Baby, baby. Baby, it's okay. You know, most times, when we go fuck up, the man collect. When we go fuck up, the man collect.